2025 kum December tha ni 15 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun, Korinte nihna a lian 2 a no 1 pan 8. Tua hi kom, note kong hehsak ngawlna tu in note kungah pai kik ngawl tu in ka khensat zo hi. Bang hang hiam cih leh note hong hehsak thong leng kei hong lungdamsak tu a kua om nawn tu ziam? Keima ii kong hehsak tema om beh tu hi. Tua hu in no tungah tua laithak kong at ahi hi. Keima hong lungdamsak tu tema in hong hehsak tu ahi ciang no kungah pai tu ka uh bua hi. Bang hang hiam cih leh keima ka lung a dam leh note zong lungdam ci-in ka um hi. Lai kong thah lai-in thinsung buai ngawpna le khuangaina tawh chitui ta-in lai kong at hi. Ka tupna sia note kong hehsak nopna hi ngawl a, bangzah in note hong it khi ziam ci-in kong telsak nopna ahi hi. Tu-in mi khat popo in mihing khat a khuangaisak le kei beh hong hehsak hi ngawl in, a no bel in ci leng note theampo hong hehsak ahi hi. Hih bangin ka cisia ama tungah a nasia kamkhal ka pau nop ngawl hang ahi hi. Note a tamzaw in hih siapa sia tu-a bangma in dan pia zo na hi uh ciangin pha zo hi. Tu-in bangpo ahi zong ama mawhna maisak ta un a, heh lei lam in a thin a lal ngawlna tu in na hanthawn vun. Tua hi kom, ama na it takpina uh na telsakna tu in kong thum hi. Lai kong thah lai-in bangzah hong it khi ziam ci-in kong telsak nopna hi. Korinte nihna a lian 2 a no 4. Midangte tawh kiheakna le itna. Mipil Hippocrates in tanglai duaivai upna tawh kibawlnate phatahin kantel hi. Ahi zong cinate sia mihing ahina mukhial ngawl hi. Mihing khat in bang natna nei ziam ci sangin natna nei sia i a thu i heak tu thupi zaw hi ci hi. Sawltakpa Paul in buaina tam mahmah a nei pawlpi khat kiam a, pawlpi mi khat sim i mihing ahi zia musah hi. Thu um ngawl tengangawn i thuah zawh ngawl mawhna nei khat i hina thu zong tel hi. Paul in natna nasiatak nei khat bawlsah a, tuapa zong kisih kik hi. Laitha a dang khat Korin pawlpi a thah kikna ah Paul in amate theampo a tu lamlahna nei hi. Pasalpa i mawhna in mi theampo lawsiat ahina phawk hi. Ama in note theampo nasiatak hong khuangaisah hi ci hi. Ahi zong tuapa in a mawhna pan kikhial zo ahi kom, Paul in ama itna khosah kik in ci hi. Ama tupna sia kician hi. Lai kong thah lai-in bangzah hong it khi ziam ci sia kong telsak nopna ahi hi. Ama in amate theampo hesiat a it hi. Mawhna in eite theampo hong buaisah hi. Mawhna i a langkhat ah mihing hina thu khat om hi. Eite tungah mawhna hong kivawt ciang kilemkikna tu hahsa hi. Ahi zong Pathian i vawt le hong uaisia tusema ahi hi. A mi he masa in tua zawh ciang Khrist thahana sungah amate it vun. Korin pawlpi sungah mawhnate koi bangin Paul in vaihawmsah ziam? Mihing khat in maw nei hi ka leh itna i zawsah theina koi bangin na tel ziam? Ka itpa awng, midangte tungah na muna bangin hong mu theisah in, ka mawhna nong maisah siat hu in lungdam ing.